Dè seòrsa de bheatha-shlàinte a bhiodh aig ur teaghlach, aig daoine ur màthar, nuair a bha sibh ag èirigh suas? Dè a' bheatha-shlàinte a bhiodh aca? Dè a' bheatha-shlàinte? Dè mar a bha iad a' faighinn beatha air an tìr? Ò, seadh, yeah, dè mar a bha iad a' faighinn beatha, yeah. Uill, a h-uile duine anns na h-amannan, bha fhios agad, bha beathaichean aca, beathaichean each, beathaichean airson bainne, caoraich airson, am cuid sin airson, Uill, bha a' chuid bu mhotha den ghnothach fhèin aca. Bha, fhios agad, bha. Agus bha roinn de dh'fhiodh ga ghearradh cuideachd, gu h-àraidh. Seadh, sin rud eile. Bha na mingin ag obair an uair sin, bha. Agus bha sin aig an tràigh, bha sin tha, bha fuireach goirid far an robh railroad. 'S e bùth mòr a bha sin, fhios agad, dha na daoine seo. Bha iad, dh'fhaodadh iad a bhith a' creic, a h-uile latha dh'fhaodadh iad a bhith a' creic, fhios agad, fiodh, fhios agad, airson pit timbers, airson mar a thuirt sibh na Ò, bha poidhle aig an robh, yeah. Agus an railroad, 's a h-uile rud. Beagan de dh'iasgach a' dol an-diugh. Beagan de dh'iasgach, cuideachd, yeah. Creag an gnothaichean a bhiodh iad a' togail air an àite. Dè an t-iasg a bha iad a' faighinn? Dè an t-iasg a bha iad a' faighinn? Tha mi a' creidsinn codfish gur e. Dè mar a tha sin anns a' Ghàidhlig, codfish. Gimich is gadan is, Yeah. Bha pàirt greann an uair sin. Yeah. Yeah. Ach cus de luchd-oibre na bu mhotha. Dè rud? Ach cus de luchd-oibre na bu mhotha. Ciamar a bha iad gan glacadh? Ciamar a bhiodh iad gan glacadh? An t-iasg a tha seo, mar a tha trosg is sgadan is, feumaidh gun robh am bradan ann cuideachd. Ò, sin 's gun robh bradan ann, bha. An e lìn a bhiodh aca? Muinntir feadhainn aca, a' chuid bu mhotha, bha iad a' dol a-mach ann am bàta. Loidhne iasgaich. Agus an uair sin, toiseach a' gheamhraidh, bhiodh poidhle a' togail a' chladaich is, Mar sin, bhiodh, sin far a' chuma dhà mhìle, togail a' chuirse. Bhiodh a' chuirse, bhiodh iad a-rithist. Yeah. Yeah. Ach, math, sin, ach bha e ainmeil fhèin math, agus bhiodh iad an uair sin ga thairg, ga chur ann am baraille, sin ga fhaighinn sa gheamhradh. Aye, bhiodh.